Yes! Radiyo Dragakura iri au top kuko ijyana n'ibihe tugezemwo. Uyumviriza uko ushaka, aho ugeze hose kabisa. Ubu no kumuhora ngurukanabumenyi usanga ariho twibereye. Waruzi? Ndabaramukije inshuti bakunzi ba Radiyo Nderagakura, nagoma ndabararikiye ku kiganiro cyo ku munsi w'ejo, ku munsi wa gatandatu, azoba ari igenekezo rya 23 ukwezi kwa Ndamukiza, umwaka w'2022, aho tuzoganira ibitandukanye ku bijanye n'amakuru y'inkino. Tuzohera ngaha mu Burundi wacu, aho tuzovugana ku vyerekeye itombora iyo imigwi igiye guhiganirwa kuja mu nkino za nyuma z'igikombe ca Afrika c'umwaka w'2023 kizobera mu gihugu ca Cote d'Ivoire, aho tuzoraba mbega Uburundi ni igiki cokorwa kugira ngo bubandanye buve mu mugwi burimwo wa C, aho buri kumwe n'igihugu ca Kenya, igihugu ca Namibia n'igihugu ca Kameruni. Ariko ngaho mu Burundi nyene, tukiri mu mupira w'amaguru, tuzorabira hamwe inkino z'igikombe citiriwe umukuru w'igihugu, aho zizoba zigeze ku gice ca kane gishiri ca nyuma, bariko barakina inkino zo gusubiriza, na cane cane urukino ruzoba ruhambaye cane ni hagati y'imigwi twavuga yuko ikebana mu vyerekeye inkino yo mu gisagara ca Gitega, ku mugwa mukuru wa politike, n'umugwi wa Musongati uzoba wakiriye umugwi wa Flambeau du Centre basangiye iyo ntara. Tuzoja ku mugabane wa Afrika, aho ibihugu bitari bike vya FIFA vyamaze kwanka ikirego c'igihugu ca Algeria cari casavye yuko bosubiramwo urukino bakinye n'igihugu ca Cameroon. Turaja kuraba ibihugu bigera kuri bine vyo muri Afrika vyashigikiye yuko urwo rukino rwosubirwamwo. Ku mugabane wa Buraya naho, inkuru tuzoherako ni inkuru yerekeye umugwi wa Manchester United, aho waraye ugenye umumenyereza Erik ten Hag bamukuye mu mugwi wa Ajax d'Amsterdam kugira ngo awumenyereze. Mbega agiye koroherwa muri uwo mugwi tubona inyuma yo haviriyeho umutama yari yarandikije amateka muri uwo mugwi, Sir Alex Ferguson? Abamenyereza bose bagiye barakurikira bitagiye bigenda neza. Ngivyo rero rimwe mu vyo tuzorabira hamwe ni mu kiganiro cyo ku munsi w'ejo, genekezo rya 23 Ndamukiza, umwaka w'2022, muri kumwe na jewe nyene Eric Yarankunze, ariko turi kumwe n'abagenzanje kandi Gerard Ntakarutimana, Cedric Kwizera, ndetse n'abandi batumire dushobora kuronka kugira ngo badufashe gusesangura bimwe muri ivyo twaganiriye. Mugumane natwe kuri Radio Nderagakura, turabakunda mwese.